Oczywiście. Kliknąłem dosłownie nagrywaj. To jest po prostu niesamowite. Sekunda, pierwsza sekunda nagrywania i dzwoni domofon. I to nie dzwoni kurier, czy dzwoni poczta, czy dzwoni, nie wiem, świadek Jehowy, tylko ulotki. Ulotki, jakie? Prawdopodobnie Netia, bo Netia zasyrywa nam skrzynki ulotkami, ale nie o tym. Siemka, ja jestem Adacho i witam was w kolejnym październikowym przeglądzie Zakoli Adacha. Jak wam minął październik? Październik jest miesiącem, nie wiem jak u was, ale bardzo wietrznym, też trochę deszczowym, można powiedzieć, że smutnym. Na mnie pogoda działa, więc ja też czuję to, że jest mniej motywacji do działania, zwłaszcza po tym jak czas się zmienił i teraz o 15 już po prostu kurki idą spać. Ale jak to staropolskie przysłowie mówi, jeśli ci smutno w październiku, pomyśl o Kamilu Gliku. Nie, Kamil Glik, nie jestem fanem tego piłkarza. To pomyśl o Hansim Flicku. Zobaczcie na ten wykres. Łącznie mamy już 10 914 członków grupy, jak widać. No, można powiedzieć, że są to takie Karpaty. Jak widzicie, są tutaj wzniesienia i upadki. Mój brat czasem robi czystki, nie wiem czy w sumie dalej on robi, ale mówił, że raz na jakiś czas usuwa jakieś boty, które się tam na Facebooku gdzieś tam prześlizgną, więc być może tutaj 10 kont właśnie poleciało, chociaż to raczej byłoby jednego dnia, a tutaj na przestrzeni kilku dni ten spadek był, także podejrzewam, że może to jakieś dzieci, które w pierwszym miesiącu szkoły dostały już jedynkę z historii i potem mama mówi: Maciuś, wrzesień się zaczął, a ty już masz jedynkę z historii, koniec z tym Facebookiem. No i tak 10 Maciusiów właśnie wyleciało z grupy. Także tak się żyje powolutku na tym Facebooku. Mam nadzieję, że mimo wszystko dobrze się bawicie, więc ja przechodzę do waszych postów, dziękuję za każdą aktywność, oczywiście zachęcam do tego, żeby ktoś jeszcze, jak ktoś jeszcze na grupę nie dołączył, to niech dołączy, co mu szkodzi. Zobaczcie, na przykład jak będziecie mieli problemy z fizyką, to na posterunku jest Michał Parchaś. Z jaką prędkością leci Kahameme Gohana? Na podstawie krótkiego fragmentu widać, jak wiązka przelatuje przez orbitę Ziemi i opuszcza planetę w mniej niż sekundę. Przyjmując, w ogóle jeszcze emotka, wow! Emotki tutaj jeszcze, ładnie się patrzy na ten post. Pozdrawiam Michała. Michał lubi emotki. Michał na pomaganie, zajechanie po prostu ma już stały zestaw emotek. Przyjmując, że promień Ziemi to 6371 km, a wiązka pokonuje dystans około 2 promieni Ziemi w sekundę, wychodzi prędkość 12 700 km na sekundę, czyli 400, czyli 4% prędkości światła. Czyli Gohan wystrzelił energię z mocą, której NASA mogłaby tylko pozazdrościć. A jeśli wiązka zrobiła to szybciej, na przykład w ćwierć sekundy, to mamy już 8% prędkości światła, czyli 25 000 km na sekundę. Pytanie do was. Myślicie, że Gohan w trybie Beast przekroczyłby prędkość światła, gdyby w pełni się skupił? Jeśli Gohan Beast przekroczyłby prędkość światła, to oznacza, że jeśli taki Gohan Beast uderzyłby mnie w twarz, to ja najpierw bym poczuł uderzenie, a potem dopiero zobaczył nadchodzącego Gohana Beasta, o ile w ogóle byłbym w stanie zobaczyć tak szybko przemieszczający się obiekt. Raczej nie byłbym w stanie zobaczyć. Natomiast dziękuję Michał za ten post. Zostawiłem lajka. Powinienem kiedyś zaprosić Michała jako gościa specjalnego do Koku. Albo jakaś nowa seria. Fizyka w Dragon Ballu. Na przykład można byłoby zrobić odcinek, z jaką prędkością leciał Gotenks, okrążając świat tam 8 razy w ciągu sekundy. W sumie to można byłoby już powiedzieć. To można byłoby sprawdzić, nie Michał? Wyzwanie w takim razie dla ciebie. Andrzej Borkowski. Większość zna tylko gry z Dragon Balla od PS1, ale dość ciekawymi grami z tej serii są na Famicona NES-a oraz jego 16-bitowego następcę Super Famicom SNES. Zwłaszcza z gatunku RPG. Dość nietypowa rozgrywka, gdzie zamiast typowych komend ataków mamy karty. Niestety wyszły tylko w Japonii, ale mamy fanowskie tłumaczenia, tylko problem trochę z ogarnięciem, co która karta robi i znaki kanji. Pierwszą tego typu był Dragon Ball Daimao Fukatsu z 88 roku. My w tym roku świętujemy 40-lecie, w zeszłym roku w zasadzie świętowaliśmy, no ale chodzi o to, że ta celebracja związana z 40-leciem mangi Dragon Ball trwa przez cały rok, więc ona się będzie kończyć oficjalnie w styczniu. I ten styczeń przyszłego roku to będzie nowe otwarcie Dragon Balla. Jest jeszcze jedna informacja tycząca się One Piece. One Piece teraz będzie anime, które będzie wychodzić sezonowo, 26 odcinków na rok, także 26 odcinków, potem przerwa. Podejrzewam, że tak to będzie wyglądać, a nie, że co 2 odcinki
co 2 tygodnie odcinek, więc myślę, że to będzie po prostu tak, że sezony będą anime One Piece. I to jest też ważna informacja w kontekście Dragon Balla. Być może jeśli chcecie, to możecie dać znać. Nagram na ten temat szersze przemyślenia, żeby nie mówić tego tutaj w przeglądzie grupy, który zobaczy mało osób. Ale 4-letnia gra, w zasadzie nawet zobaczcie, manga miała 4 lata. Anime jest z 86 roku, nie? Więc jeśli bierzemy pod uwagę anime, to ta gra tak naprawdę miała 2 lata. Znaczy no, to już jest końcówka sagi Piccolo Daimao, więc nie wiem w jakim momencie wtedy była manga, ale fajne wspomnienie, dziękuję Ci za to, lubię to. Aha, chciałem to powiększyć, a jak kliknąłem, to się pomniejszyło. Oprawa na meczu Genk w Lidze Europy. Zawsze mi się mylą te kluby. Genk i Gent. To są chyba 2 belgijskie kluby, nie? Bo jest jeszcze trzeci, który jest norweski i on się nazywa Bodo Glimt? Glimt, tak się chyba nazywa, Bodo Glimt. I Glimt, Genk i Genk. Zawsze mi się te 3 myliły, ale Genk z Gent najbardziej. Jak się nazywa belgijska liga? Eredivisie to jest holenderska, ale mam wrażenie, że i oni też mają jakąś podobną nazwę. Ostatnio miałem lekki ból dupy. Gdzie to kurde było? Pamiętacie takiego piłkarza Axel Witsel, który bardzo brutalnie sfaulował Marcina Wasilewskiego, jeszcze właśnie jak Marcin Wasilewski grał w Anderlechcie Bruksela, dosłownie złamał mu nogę. Bardzo brutalnie. I ostatnio Axel Witsel strzelił bramkę. A, już wiem, on gra w Gironie i strzelił bramkę, jak oglądałem mecz Barcelona-Girona. Okej, tutaj było sranie w banie, bo Araujo praktycznie w ostatniej akcji strzelił na 2-1 z jakąś osraną Gironą. Nie no, tak naprawdę to nie trzymam żadnej urazy, ale wolałbym, żeby strzelił tę bramkę kto inny. Bo ja kojarzę tego gracza tylko z jednej akcji. Tak czy siak, Vegeta tutaj na trybunach, no nieźle. O! Jak myślicie? Nie powiedziałem wam, co tutaj pan powiedział mi na ucho. W zasadzie pan tutaj... Ja nie mogę wam powiedzieć nawet, co to jest za pan. Co to jest za mężczyzna, który mi tutaj podpowiedział coś na ucho podczas panelu Dragon Ballowego. Łysy panie, nowy owoc czeka w paczkomacie. Znakomicie. Nie wiem, czy to jest nawiązanie do jakiegoś serialu, czy do jakiegoś filmu, czy do jakiegoś dzieła kultury, ale nawet jeśli to nie byłoby nawiązanie, to i tak trochę się uśmiałem, więc jak myślicie, co ten człowiek powiedział mi na ucho? Najciekawsza odpowiedź może trafić do przyszłego przeglądu, albo zostawię serduszko, albo nie wiem, wyświetlę jakoś tę wiadomość. Jak mnie ktoś rozbawi. Rozbawcie mnie. Rozbawcie mnie. Zabawcie mnie. Zobaczcie, co to kurwa w ogóle jest. Ja tak nie wyglądam. Co to za Chińczyk? Znaczy dziękuję, Lisek, kolego Lisek, żartuję sobie, oczywiście, dziękuję, że to narysowałeś, ale patrzę sobie na ten awatar. Bardzo blisko swojego serca trzymam to, co kiedyś dostałem, taki wygrawerowany w drewnie mój awatar, który zawsze wisi tutaj za moimi plecami, ale jak tak na niego patrzę, to dosłownie kojarzą mi się te miniaturki Mistera Beasta, który na miniaturkach wygląda zupełnie nie jak on. Są nawet jakieś memy, w których można zobaczyć tę miniaturkę, w zasadzie Mr. Beast jak wygląda na swojej miniaturce i potem jak naprawdę wygląda. W ogóle to nie jest ta sama osoba i tutaj patrzę na ten swój awatar i mam podobne uczucie. Okularów nie ma, wąsa w ogóle nie ma, włosy są na głowie. Trzeba byłoby chyba to zaktualizować, ale trudno, no niech będzie. Ja nie mam takiego talentu, żeby sobie nowy awatar narysować, więc niech póki co jest taki, jaki jest. Jak kiedyś nadarzy się okazja, to go zmienię, ale no jak widzicie, wyglądam zupełnie inaczej niż wtedy. Tutaj taki młody byłem, no ale okej. O, kolejna oprawa. Gdy jesteś na żużlu, Goku, ratuj drużynę. Czy to nie jest... Czekaj. Ostrawa? Nie. Co tam jest napisane? Bo ogólnie... Nie, czekaj. Ostałowski? Walcz do końca, a ja Waluś Ostrawa to przeczytałem w ogóle. Waluś Ostrawa to jakiś dziwny klub. Nie, to jest chyba Toruń w takim razie, nie? Czy go uratował Stal Gorzów? Bo tutaj mamy szalik Stali Gorzów, ale taki duży stadion żużlowy to jest chyba w Toruniu, nie? Waluś Ostrawa. Pozdrawiam kibiców klubu Waluś Ostrawa. Skustomowana zmieniarka, podoba mi się to, jak jest napisane to słowo. Skustomowana zmieniarka wjechała, to teraz samochód ma już dożywocie. Po prostu, ja myślałem przez chwilę, że tutaj jest pasek od gaci, nie? Niektóre gacie, czy ja mam takie gacie dzisiaj na sobie? No mam takie gacie. Mam gacie z paskiem z napisem Garfield. I są takie gacie, które mają taki pasek, na przykład, nie wiem,
Calvin malutki, albo Sekret Wiktorii, no nie? I tutaj myślałem, że gość ma pasek od gaci, tylko że bez gaci. Śmierć przed hańbą. Ale powiem wam, że tutaj gała jest potężna. Tylko pytanie, czy ta farba się nie będzie zmywać, jak tak będziesz tego Shenlonga macał po berle. To teraz zamiast zmieniać biegi, prosisz o to smoka? Tak, ma 3 życzenia, więc ma 3 zmiany biegów, a potem musi czekać rok na to, żeby zmienić bieg ponownie. Także pozdrawiam kierowcę tego auta. Nie no, Patryk tutaj widzę, że postarał się. Teraz jak będzie sprzedawał to auto, to myślę, że cena pójdzie w górę. Trzymajcie się swoich kapci, dobra? Trzymajcie się. Jeśli pamiętacie ostatnie przeglądy Dubska, to być może kojarzycie pana Szatana Serduszko, który tworzył fuzję z Dragon Ball Daima, która nigdy nie powstała. Cicho! Najpierw mówię. W skrócie mówiąc, utworzył, skończyło się, zrobił to. Fuzja... ja muszę się chyba po prostu aż zmniejszyć, bo zmniejszam się tymczasowo, żebyście zobaczyli to w pełnej okazałości. Ludzie. On to zrobił sam. Podziwiam. Pozdrawiam. Piotr Frączewski. Teraz mam nadzieję, tak sobie słucham tego, że nie będzie tutaj praw autorskich. No, kciuk Vegety nie chodził na siłownię z resztą palców. Skipował dzień nóg, tak zwany. Jestem pod wrażeniem. Wiadomo, że tutaj niektóre kadry wyglądały śmiesznie, no chociażby jak ten kciuk Vegety. Ale ten Goku, który oczywiście jest nawiązaniem do Goku z Dragon Balla GT, który jadł smoczą kulę. Go ma tutaj, Glorio pobity. W ogóle Piccolo, teraz to zauważyłem, leży w pozycji jamszy. Vegerot. No ładnie ta animacja płomieni wygląda. Więc fuzja z Dragon Ball Daima, która nigdy nie powstała. Właśnie powstała za sprawą Daniela, który jest młodym adeptem animacji. Bardzo mi się to podoba. Jestem wielkim fanem tego, że takie posty pojawiają się na grupie. No to jestem po prostu, serce moje rośnie, że coś takiego się pojawia na zakolach. W ogóle tutaj zobaczcie jeszcze, jak ten robaczek wyglądał, nie? Dlaczego tego robaczka nie było w Dragon Ball Daima? Dlaczego zostaliśmy okradzeni z Vegekaki? Zbiera ktoś z was kasztany? Tylko na podryw. Zbiera ktoś z was kasztany? Ja ogólnie... Jesent. Kto pamięta podryw na kasztana Stanisława Olsztyna, ten ma u mnie plusa dużego. Nie powiedziałbym, że medal weterana, ale plusa. Za znajomość materiału źródłowego. Okej. Cześć zakolaki, cześć Mateusz. 2 dni temu wpadła nowa gablota i parę nowych figurek. Pokażcie swoje kolekcje. Zobaczmy najpierw na kolekcję tutaj Mateusza. Wow! Ten Kenzan wygląda fajnie. Wiecie, do czego ja bym go używał? Żeby piwo postawić na nim. Nie? No, chyba dobra. Ale Jiren też jest tutaj potężny. W ogóle jest mój Chaozu nawet! What? Gość ma takiego samego Chaozu jak ja. Piccolo ładujący Makanko Sapo. Jest nawet ten Buu z mangi. W zasadzie z okładki mangi, no nie? Który ostatnio został przerobiony na kartę w Dokanie. Złoty Frieza tutaj w tle pięknie się mieni. Wow, no ten złoty Frieza robi wrażenie. On jest naprawdę złoty. Jest też... Chwila, moment. Nawet jest ten gość tutaj, którego mam. Goku, ale to inaczej jest to zrobione. To jest inna figurka niż ta moja. To jest też... Mam taką figurkę tutaj za moimi plecami, gdzie Goku przebija Piccolo Bimbało, ale to nie jest to samo. Bardzo ładna kolekcja, ale widzę, że brakuje niektórych tomów mangi. Tak jak mówię, mi też ostatnio zaczęło brakować. Pierwszych 5 się pozbyłem, bo wysłałem Mikołajowi. Tę historię tak czy siak znam, więc kiedyś się nadrobi. Czat podczas streamu Adacha dnia 9 października z jakiegoś powodu. Paweł. Oczywiście post też dodał Paweł. No, wszyscy byli Pawłami tego jednego dnia. Jak się czuliście jako Paweł? Czy moglibyście mieć na imię Paweł? Ja bym mógł. Ja bym mógł, chociaż ja bardzo lubię swoje imię. W przeciwieństwie do Marcin. Ona nie lubi swojego imienia, Marta. Znaczy, kiedyś bardziej nie lubiła, teraz jakby umie z tym żyć, ale ja od zawsze lubiłem swoje imię, więc cieszę się, że mam na imię Adam. Ale gdybym musiał mieć na imię Paweł, 1 dzień bym wytrzymał. No, może nawet 3 bym wytrzymał, ale pozdrawiam wszystkich Pawłów, pozdrawiam wszystkich fanów Bleacha. Oczywiście zapraszam na niedzielę na 18 na Kika na oglądanie dalszej części Bleacha. No i oczywiście też film wrzucę wam z Bleacha. Jeszcze nie wrzuciłem, bo wy to widzicie 31 października. Jutro planowo, albo pojutrze, chyba jutro, czyli 1 listopada, Bleach. 30 odcinków Bleacha, przemyślenia. Także pozdrawiam fanów Bleacha i zapraszam fanów Bleacha. Pomaganie, zajechanie, też możecie zostawić lajka. Powiem wam tak, są posty, przy których się zastanawiam, czy to puszczać.
Myślę sobie, nie, no to jest głupie. To jest bardzo głupie, co ja właśnie przeczytałem, zobaczyłem, ale czy to łamie regulamin? I potem myślę sobie, zostawię to wam. To wy zadecydujecie, czy to miało być puszczone, czy to powinno zostać usunięte. Zobaczcie to, co wrzucił Mikołaj, który... No. Sałatka Dr. Gyros XD. Znalazłem to w lodówce i pomyślałem od razu o doktorze Gero. I nazwałem to sałatka Dr. Gero. Wpiszcie sobie na Google sałatka Gyros i wam wyskoczy. Po co mam to wpisywać w Google? Moja najszczersza To była moja reakcja, jak... Ej, jak dam emotkę płaczącą, to będzie najwięcej emotek płaczących spośród wszystkich. Zrobię to. O co ci chodzi, Mikołaj? O co ci chodzi? Wyjdź z domu! Zostaw już internet. Dzisiaj pokolorowałem Ksawery Turczyn, jeden z najlepszych kadrów z walki Morogorgonku. Mam nadzieję, że się podoba, bo zajęło mi to bardzo dużo czasu. Poza tym próbowałem się pobawić trochę efektami rozmycia w niektórych częściach obrazka, aby przedstawić prędkość i moc uderzenia. Konstruktywna krytyka mile widziana. Wiecie, czego ja sobie życzę? Żebyśmy kiedyś dostali animację tego, nawet w grach. Żeby było tak, że jakieś gry zaadaptują te animacje z mangi, nawet jeśli jeszcze tego nie zobaczymy w anime. Faktycznie, jest rozmazanko tutaj, na rękach i na nogach Moro. Pięknie to wygląda, tutaj też na paszce Gokiego. Bardzo piękny rysunek. Tak jak mówię, byłoby świetnie kiedyś zobaczyć to zanimowane. Tak w zasadzie, jeśli chodzi o momenty z mangi Sagi Moro, które chciałbym zobaczyć, o, to byłoby dobre na przykład, zrobić taki film top 5 momentów z Sagi Moro, które chciałbym najbardziej zobaczyć zanimowane. To myślę, żeby się tam znalazło. Ale zrobię taki film. Właśnie wpadłem na pomysł. Moja najszczersza reakcja na posty na społeczności kanału Adacha od Elżbiety, Mikołaja i Krzysztofa Czaplińskiego. Moja, jak widać, też. Ostatnio wrzuciłem wam przegląd dubska. Jeśli jesteście... Nie mojego, chodzi o... A zresztą. Zajebisty ryż z patelni. Maciej Trąg W. Czy to jest twoje prawdziwe nazwisko? Patrząc na to, co ugotowałeś, to myślę, że tak. Paweł, jaki tutaj niemiły. Jak już się chwalisz, to podaj przepis, bo to zdjęcie jest do niczego niepotrzebne. A ja się cieszę na przykład, bo ja patrzę na to i myślę sobie, ale bym opierdolił jajeczko sadzone. Ostatnio 2 dni z rzędu sobie robiłem na śniadanie jaja sadzone. Polecam wam jeść jaja, ok? Pamiętajcie o tym. No i co zrobił Maciej? Patrz, co zrobił. Francezynia, tost kiełbasa. Zrobił normalnie przepis. Fajnie, elegancko. Ja tutaj nawet daję serce. Ja bym to, kurde, chyba nawet sobie dzisiaj zrobił. Wow. Wygląda to naprawdę pysznie. Aż zgłodniałem. Wyskoczył mi na Facebook... A, to nie jest twój post. Aha, ale ogólnie pamiętam, że kiedyś nawet mam jeszcze pudełko z czegoś takiego, bo dostałem to od widza. 100 lat temu dostałem w paczce od widza właśnie szachownicę, która tak naprawdę jest kartką papieru, tylko z nadrukowaną szachownicą, ale tych pionków nie... Chociaż nie, jednego może miałem? Chyba miałem jakiegoś tam Goku i myślałem, że to jest po prostu figurka. Podejrzewam, że część z was ma jeszcze takie rzeczy. No ja mówię, ja nie mam całej kolekcji, ale ciekawe, po ile coś takiego chodzi. Daniel Zaręba. Wrzucę tutaj mema z Dokana. Podoba mi się to, że to też jest Daniel od właśnie Szatan Serduszko, od tej animacji. Ale czy Gohan SSJ2 jest aż tak słaby? W sumie nie wiem, bo nim nie gram. Może to jest najlepsze świadectwo tego, czy jest dobry. Patrzcie to. Jak oni się nazywają? No jak widzimy, 2 antagonistów naszych powiedziało, że mają pomysł na tę dziewczynę. Jakbym był na ich miejscu i bym widział Kalifle, która leży w takiej pozie półprzytomna, też bym miał na nią pomysł. Ale może dobrze, że nie ja. Nostalgia za humorem starego Adacha nadal się nie zestarzała. Jedyne, do czego bym wrócił z tamtych lat, to swoja fryzura. Chociaż, kurde. Wtedy pamiętam, że miałem tak rozwalone włosy, że chyba nawet lepiej, żebym był łysy, nie? Ale... O, wiem, do czego bym wrócił. Do procenta tkanki tłuszczowej w swoim ciele. Wtedy miałem coś w okolicach 7% tkanki tłuszczowej. Do tego bym wrócił. Do humoru nie. Do swoich filmów też nie. Myślę, że nawet jednak do fryzury bym nie wrócił. Co ty tu, Michał? Nie mogę teraz wam tego pokazać. Michał napisał, że jestem sztywniak? Nie widzisz, jaki jestem... Nie masz, jak kurwa, jestem giętki. O co ci chodzi? Jaki sztywniak się ze mnie... Sztywniak się ze mnie zrobił ostatnio? Nikt mnie tak nie obraził. Nikt. To ja głupoty opowiadam, kurwa, jakieś kasztany wyciągam z szafki. Człowiek się stara, a potem powiedzą, że sztywniak.
Siema, siema. Marcel Wójcik tutaj robi zajebiste prace. Zobaczcie, gość robi papier milimetrowy, bierze go sobie i robi jeszcze moją ulubioną okładkę, praktycznie jedną z ulubionych Dragon Balla. No nie mogę powiedzieć, że ulubioną, bo ostatnio robiłem ranking okładek, więc ta nie była na pierwszym miejscu, ale na pewno top topów. Pięknie to wygląda. Marcel, to jest z bliska, jak się na to patrzy, to widać, jak bardzo dużo pracy trzeba poświęcić na coś takiego. A nie wiem, czy zauważyliście, ja tutaj w ogóle pracę, bo to Marcela było, prawda? Tutaj ten czoperek mam. Vegeta jeszcze był. Pamiętam, że Vegeta jeszcze był z czołem, ale Vegetę tutaj akurat nie mam na widoku, więc jak widzicie sobie też trochę powiesiłem obrazków tutaj, żeby nie była taka goła ściana. Kogo to obchodzi? Przecież jestem sztywniak. Dziękuję za ten obrazek. Andrzej, co to znaczy Wipek Adaśka Wojownika Ziemi? To jest napisane Wipek Adaśka Wojownika Ziemi. No rozumiem, że to jestem ja. Fryzura jaka jest, każdy widzi. Ale Wipek? Co to znaczy Wipek? Very important person. That's not me. Taka piosenka Skepty. That's not me. To mi się akurat podobało. To jest kreatywne. Kto to ten pośrodku, bo go nie kojarzę. Tutaj mamy tak, Slipknot, Soat, oczywiście Mike Shinoda z Linkin Park, tu jest Limp Bizkit, tu jest Chester też z Linkin Park. Tego nie kojarzę i tego też nie kojarzę. Podejrzewam, że większość tutaj to jest nu metal, nie? To jest taka era nu metalu. Nie wiem, co to w ogóle oznacza ten gest. Jeśli miałbym powiedzieć, kto jest najbardziej znany spośród tych wszystkich postaci, powiedziałbym, że albo Chester, albo Mike, albo Serge Tankian. Albo Czopacho. Nie, Czopacho nie. Okay. Dziękuję wam wszystkim za wszystkie posty, dziękuję wam za całą aktywność. Zachęcam do tego, żebyście zostawili ocenę w górę, tak zwaną, kciuk w górę, ok? Like, I like this video, I like this video very much. Jak to mówi mój kolega, bardzo lubię to wideo, very like this video. Yes, very much yes. Zostawcie suba, żeby niczego nie przegapić, widzimy się niebawem, trzymajcie się, na razie, cześć. Dziana.